Kórónuveiru faraldurinn er skollinn á að nýju segja almannavarnir. 17 greindust með COVID hér á landi í gær og einn er alvarlega veikur í öndunarvél. Hann er rúmlega 30. Forsætisráðherra segir fjölgun smita verulegt áhyggjuefni og telur alla hafa orðið fyrir vonbrigðum þegar kúrfan reis á ný. Þeim fjölgar sem finnst yfirvöld gera of lítið í baráttunum við faraldurinn samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi. Yfir 50 smit greindust í Færeyjum á síðustu 3 sólarhringum. Stjórnvöld hafa hert aðgerðir til að hefta útbreiðslu og hafa Færeyingar flykkst í sýnatöku. Starfsmaður Landsnets gleðst yfir að hafa sloppið með skrekkinn þegar skammhlaup var í tengivirki ofan Akureyrar í vikunni. Landsnet vinnur að úttekt á atvikinu sem olli víðtæku rafmagnsleysi. Móðir úlingspils sem lést eftir mannskætt flugslys í Skerjafjörði fyrir 20 árum segir harmleikinn þó hafa aukið meðvitund fólks um öryggi í samgöngum. Minningarathöfn var haldin í Skerjafjörðinum í dag. Gott kvöld. Einn liggur á gjörgæslu í öndunarvél með COVID-19. Sóttvarnalæknir segir það ráðast helgina hvort að þurfi að herða sóttvarnaraðgerðir. Hann segir það geta tekið lengri tíma að ná tökum á faraldrinum núna en í vor. 20 smit greindust í gær, 3 við skimun á landamærum og 17 innanlandssmit. Meirihluti þeirra var ekki í sóttkví. 50 manns eru í sóttkví í Vestmannaeyjum eftir að fólk sem var þar gestkomandi verslunarmannahelgina greindist með veiruna. Einn þeirra, 31 árs karlmaður, er á gjörgæslu og í öndunarvél með COVID-19. Við erum að fá alvarlega veika einstaklinga eins og við gerðum í vetur. Þetta setji seinni bylgju faraldursins í annað samhengi, en talið var að veiran gæti verið vægari nú. Það virðist vera svo að veiran sé ekkit vægari. Ég minni á að það tekur yfirleitt uppbyndi viku að þróa með sér alvarleg veikindi frá því veikindi byrja, þannig að við erum ekki komin út úr því, við erum eftir að sjá ýmislegt áður en vikan í liðin. Þórólfur segir að það ráðist á næstu dögum hvort herða þurfi sóttvarnaraðgerðir. Til greina komi að takmarka fjölda sem megi koma saman við 50 eða 20, líkt og gert var í vor. Þá er það bæði útbreiðsla veirunar og eins alvarleikin yfir að sjá mikið alvarlegum veikindum að þá held ég að maður þurfa líka að grípa fyrir til hertra aðgerða. Faraldurinn sé í vexti og virðist nokkuð útbreiddur. Það gæti því tekið lengri tíma að ná tökum á honum núna en í vor. Núna er þetta ein tegund af veiru sem hefur náð að grafa sig og hefur náð að dreifa sér sem sýnir bara hvað þessi veira er lúmsk og hún kannski veldur ekki neinum usla til að byrja með en svo allt í einu þá fer hún á skrið og kemst í viðkvæma einstaklinga viðkvæma hópa. Og þess vegna er kannski öllu snúnar að ná utan slíkan faraldur og tekur sennilega lengri tíma kveða niður. Annað hópsmitana tveggja sem rakin hafa verið að undanförnu má rekja til veitingahús í Reykjavík. Þeir sem að greindust félagahópur, þeir hittust þarna á veitingastað og það er unni, út frá því verða smitin. Nú eru 109 í einangrun með COVID-19 og ríflega 1000 í sóttkví en þeim fjölgaði meira en 100 í gær. Lögreglumaður á höfuðborgarsvæðinu hefur greinst með veiruna en samkvæmt heimildum fréttastofu tengist það smitunum í Vestmannaeyjum. Það hefur auðvitað gríðarlega áhrif á starfsemina þegar við missum við þetta smit þá missum við 21 lögreglumann í sóttkví. En þetta er ekki smit sem á sér stað við störf? Nei, þetta sem sagt eins og einstaklingur sem er smitaður, hann smitaður er ekki talið, hann hafi smitast í starfi. Starf ykkar er nú oft þannig að það krefst snertingar eða allavega mikill návígis við fólk sem að annarkvort er smitað eða ekki vita hvort sé smitað. Hvernig brugðistu því? Eins og þið sjáðu hérna fyrir bak við okkur þessi svarti bíll, að hann er, við erum bara búin að útbúa hann þannig að við getum flutt einstaklingur sem er grunaður að vera COVID-smitaður á sem öruggastan hátt. Og þá er einhver aðskilið rými frá ökumanni yfir í farþegan ef að það er hægt að flytja hann án þess að það sé lögreglumaður hjá honum. En það hefur hins vegar komið fyrir að við höfum þurft að færa inn á heimili og hreinlega fjarlæga manneski og gera heimilishald eins örugt og hægt er með þessar aðstæður.
Já, og hér hjá mér er Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra. Víðir, þessi fregnir dagsins, hvað þýðir þetta í raun og veru? Já, þetta þýðir náttúrulega bara það að við erum að takast á við faraldur sem hugsanlega er í örum vexti. Þannig að allar okkar aðgerðir þurfa að miðast við þannastu daga og skilaboðum frá okkar í dag voru náttúrulega þau bara reyndu að hafa mjög skýr að við verðum að virða tveggjametrarregluna, verðum að virða þessar hámarkstakmarkanir en fyrst og fremst er þetta þessar einstaklingsbundnu smitvarnir sem að gilda núna. Einmitt, það verður smit verslunarmannahelgina í Eyjum eða allavega kemst það upp eftir verslunarmannahelgina. Já, hvaða þýðingu hefði það haft ef að ekki hefði verið búið að grípa til aukinna smitvarna? Það ómögulegt að segja en auðvitað er það sem við sáum fyrir helgina þarna fyrir rúmri viku síðan að eins og staðan var að þróast á þá var verulega hætt á því að upp kæmi stóra hópsýkingar sem við myndum ekki eiga neina möguleika á það að rekja og þess vegna var farið þessi leið að fækka niður í 100 og sem betur fer var hætt við flestar svona samkomur sem að settar hefði verið í gang en það ómögulegt að reyna að geta sér til hvernig staðan væri ef við hefum ekki gert það. Þórólfur talaði að mögulega yrðu aðgerðir hertar enn frekar. Hvað erum við þá að horfa upp á? Það erfitt að segja, við erum bara reyna að meta þetta og reyna að átta okkur á því hvaða aðgerðir væri sem hefðu kannski skilað árangri þessa síðustu daga og síðustu helgi, þannig að það verður það sem að verður miða við, hvað er raunverulega skipti máli. Er það þá sem að beinist bara að svona þessum innanlandssmitum eða erum við að horfa á einhverja takmarkanir á landamærum? Við erum fyrst og fremst að horfa á þetta verkefni innanlands núna. Landamæramálið er bara í tiltölulega föstum skorðum og gengur bara vel en núna er okkar megin áhersla lögð á að reyna að ná utan um þennan faraldur sem er í gangi og það er það sem við þurfum að horfa á næstu daga. Við vitum til þess að það hafa verið 30 brot á samkomubanni en hafa þau leitt til einhverja smita? Ekki það ég veit og eins og ég held að við höfum verið að segja síðustu daga að reglugerðir og eru skýr en síðan sektar heimildir og annað skiptir bara engu máli í þessu ef við ætlum ekki að gera þetta saman. Það þýðir ekkit að vera alltaf að fara í þetta sem einhverja lögreglaðgerð þar sem við erum hlaupandi og eftir öllum ábendingum sem koma. Við verðum bara að gera þetta saman, það eina leiðin og við viljum held ég ekkit vera í einhverjum þannig aðgerðum. Heldur viljum við bara losna við þetta, viljum takast á við þetta núna og það gerum við ekki nema bara að standa saman í þessu. Einmitt, en við mögum ekki standa of því að saman eða hvað? Nei, tveggjametrarreglan er það sem er gríðarlega mikilvægt núna og við sjáum það bara á þessum dæmum sem við höfum verið að sjá, minni hópsýkingum inn í þessum faraldri er það að það er þéttlengin búin að vera allt og mikil miðað við það sem að sagt hefur verið og enn og aftur bara það er það sem gildir núna. Við verðum að passa okkur á fjarlægðarmörkunum, handþvottun, spritun, þrífa, sameiginlega fleti og bara fara varlega. Einmitt, takk fyrir þetta Víðir. En Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að aukning smita sé mikið áhyggjuefni og eflaust hafi margir orðið fyrir vonbrigðum þegar að herða þurfti smitvarnir á ný. Það voru aðgerðir sem tóku gildi fyrir réttri viku og það er erfitt að meta árangurinn af þeim fyrir í raun og veru tveimur vikum síðar, bara einfaldlega vegna meðgöngu tíma veirunnar. En þessi þróun er hins vegar verulegt áhyggjuefni, það verður að segjast. Þú ræddir á ríkisstjórnarfundi í morgun svona framhald skimunar á landamærum. Hafa einhverjar ákvarðanir verið teknar í því efni? Já, við erum með óbreytta stöðu þar. Þar að segja, við ætlum að halda áfram að skima, við ætlum ekki að slaka neitt á í því sem við höfum verið að gera á flugvellinum. Það hefur verið margt nefnt að Íslendingar hafi kannski verið farnir að slaka dálítið mikið á og verið erfitt að koma sér aftur í þá stöðu að vera að hugsa 2 metrana á það líka við forsætisráðherrann. Ég held að við bara öll hér á Íslandi höfum fundið fyrir ákveðnum vonbrigðum þegar aftur voru settar á samkomu takmarkanir og 2 metra regla. En mín upplifun er svo að fólk sé að vanda sig. Ég fer nú svo sem víða og mér finnst langflestir vera að gera það og það er mikilvægt, ekki bara fyrir okkur sjálf, heldur fyrir okkur öll. Og meira þessu tengt, því stefnt er að því að allt skólahald hefjist á tilsettum tíma þrátt fyrir nýja bylgju. Menntamálaráðherra hefur falið skólastjórnendum að útfæra starfsemi í samræmi við sóttvarnareglur með áherslu á að kennsla raskist sem minnst. Framhaldsskólum og háskólum er nú ætlað að laga starfsemi sína að tilmælum 2 metra fjarlægðarmörk og 100 manna hámarsfjölda í rýmum. Ekki er mælt fyrir lokun skólabygginga eins og gert var síðastliðið vor. Reglunnar gilda ekki börn í leik- og grunnskólum sem geta því starfað með hefðbundnum hætti. Einhver röskun gæti þó orðið á aðlögun yngstu barnan á leikskólum þar sem foreldrar þurfa að vera með. Ég treysti leikskólastjórnendum og leikskólakennurum fyllilega til þess að
móta það starf eins og best verður á kosið. Sumir skólastjórnendur hafa óskað eftir því að seinka upphafi skólaárs fáeina daga til að veita kennurum meira svigrúm til undirbúnings. Aðrir hafa þegar gert viðeigandi ráðstafanir og skipulagt skólastarfið í þaula. Það voru mjög fá menntakerfi í veröldinni sem hafa haft jafn gott aðgengi eins og það íslenska í núna á vordum. Framhaldsskólar og háskólar leggja nú sérstaka áherslu á móttöku nýnema. Mikilvægt sé að allir nemendur hitti sína kennara reglulega, skólasískinni og vini. Unnið sé að útfærslu á kennslu í list og verkgreinum, en ráðherra segir sannfærður að þar finnist viðunandi lausn. Fleiri óttast nú að smitast af koronaveirunni eftir að aðgerðir voru hertar og forðast þar að leiðandi margmenni og návígi í meira mæli. Fleirum finnst almannavarnir og heilbrigðisyfirvöld gera of lítið til að bregðast við að þér framkemur í nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Ótti við að smitast af COVID-19 helst í hendur við fjölgun smita. Nærri 30% óttast nú mikið að smitast, miðað við í kringum 22% miðjan júlí. Talsvert fleiri hafa áhyggjur af heilsufarslegum áhrifum á COVID eða 55%. Í júlí sögðust á milli 35-40% hafa áhyggjur á þeim. Fleiri hafa tekið upp einstaklingsbundnar sóttvarnir eftir því sem áhyggjurnar aukast. Notkun á hlífðarbúnaði hefur dregist saman síðan í byrjun maí. Þangað til í síðustu könnun, þá segjast 25% nota hlífðarbúnað eða hanska í ákveðnum aðstæðum. Þá forðast aftur fleiri, óþarfa samskipti við annað fólk eða 46% og rúm 60% forðast fjölfarna staði eða fjölsótta viðburði sem er 10% stigum meira en fyrir mánuði. Fleirum finnst almannavarnir og heilbrigðisyfirvöld vera að gera of lítið til að bregðast við faraldrinum eða 24% í samanburði við 15% miðjan júlí. Þá telja 10% fleiri að of lítið sé gert úr heilsufarslegri hættu sem stafar af COVID eða nærri 30%. Ekki marktækur munur á trausti til almannavarna og yfirvalda milli kannana. Könnunin var gerð 28. júlí til 5. ágúst, rúmlega 1600 svöruðu, þáttökuhlutfall var 53%. 54 COVID-19 smit greindust í Færeyjum á 3 dögum. Stjórnvöld hafa beitt hertum aðgerðum til að stemma stigu við útbreiðslunni. Grímur seldust upp í verslunum. Smitum hefur fjölgað hratt í Færeyjum undanfarna daga eftir að landið hafi verið smitlaust í 3 mánuði. 2 tilfelli greindust á þriðjudag, 14 á miðvikudag og 38 í gær, samtals 54 tilfelli. Það jafngildir ríflega 100 tilfellum á hverja 100.000 íbúa, en sambærileg tala á Íslandi er rúmlega 20. Stjórnvöld hafa þegar sett á takmarkanir, 100 manna samkomubann, barir mega aðeins hafa opið til 11 og íþróttaleikjum, guðsjónustum og stórum samkomum hefur verið aflýst. Almenningur brást skjótt við. Fjöldi manns fór í sýnatöku í gær og víða mynduðust langar biðraðir. Þeir flýttust líka til að kaupa grímur og seldust þær víða upp. Nú það upplót aftur, svo ég haldi að ég skal vera fyrirværin og maður veit ekki hver smittan er. Ætlar þú að bruka maskinn út á myndlægjum að gera? Ég tegur allir með að gera, þess að mann er mötum til það, svo skal maður gera. Smitið talið hafa breytt úr sér á Ólafsvöku nú í lok júlí. Heilbrigðisyfirvöld hafa lýst yfir miklum áhyggjum af hversu hröð útbreiðslan er, en stjórnvöld hafa kvatt Færeyinga til að taka höndum saman og gæta að sóttvörnum. Tilfellum hefur líka farið fjölgandi í Noregi. Þar var tilkynnt í dag að tilslökun á aðgerðum sem átti að verða mánaðamótin verði ekki og tilmæli verði birt grímunotkun í almenningssamgöngum og háannatíma ásamt frekari takmörkunum. Frá í morgun blir det forbudt að servera alkohol eftir midnatt í hele landet. Reisende som kommer frá røde land skal ha munnbind på vei til stedet der de går i karantene hvis det risiko for at de møter andre. Að minnsta kosti 16 létust og 15 slösuðust alvarlega þegar farþegaflugvél Air India Express rann út af flugbrautinni í lendingu á flugvöllunum í Kósikóta á Indlandi í dag. Vélin sem var að gerðinni Boeing 737 lenti ofan í dal og brotnaði í tvennt. Ríflega 190 manns voru um borð og að minnsta kosti 89 voru fluttir á sjúkrahús. Björgunarstarf stendur enn yfir. Mikil rigning var á slysta. Vélin hafði verið send til Dubai eftir Indverjum sem hafði verið strandaglópar þar vegna koronaveiru faraldursins. Starfsmaður Landsnet sem var fluttur á sjúkrahús eftir skammhlaup í tengivirki á Rangárvöllum í vikunni slapp ómeiddur. Hann segist ekki vera reiður þótt mannleg mistök hafi valdið slysinu, einungis glaður yfir því að vera heill.
Skammhlaup varði tengivirki Landsnets á Rangárvöllum fyrir ofan Akureyri á miðvikudaginn og olli þar rafmagnsleysi í Eyjafirði og Fnjóskadal í á þriðja tíma. Andri Bollason, starfsmaður Landsnets, var við vinnu inni í tengivirkinu þegar skammhlaupið varð. Maður heyrir að það er rauninni vitlis rofi að fara í gang og þá veit maður við hver maður á að búast. Þannig að maður bara skýli sig með höndunum skilurinn og bakkar svo bara ósjálfrátt aftur og bak þangað með að lendir á vegg og svo kemur sprengingin og þá verður maður náttúrulega fyrir miklum hita og mikill hávaði sko og þá hnígur maður svona niður. Svo heyri ég bara þegar vinnufélagar mér að kalla á mig hvort það sé ekki lagi með mig að þá tel ég mig að kalla á hann að ég þurfi bara að ná andanum. En þegar heyri ég hann setna þá segir hann að það hefur nú ekki verið neitt skiljanlegt sem hefur komið frá mér. Vinnufélagin aðstoðar Andra þá út. Og er komin bara með nálata og upp í hendurnar og lappirnar virka eiginlega ekki og ég get eiginlega ekki tjáð mig nema bara í einhverjum stikkorðum. Hann var keyrður í flýti á sjúkrahús þar sem hann var skoðaður í bak og fyrir en fljótlega kom í ljós að hann hafði sloppið með skrekkinn. Hann hlaut engin brunasár og fékk að fara heim eftir að hafa verið tengdur við hjartalínurit í sólarhring. Svo virðist sem mistök hafi verið gerð og vitlaus rofi tekin út. Landsnet hefur hafið úttekt á atvikinu. Á þetta geta gerst? Það er einmitt máli það eiga að vera svona einhverja varnir til staðar sem að eiga að koma veg fyrir þetta. Ertu reiður? Nei. Ég er bara glaður að vera heill. Forseti Líbanons hafnar því að alþjóðlega rannsók þurfi á orsökum sprengingarinnar í Beirút á þriðjudag. Reiði fólks þar fer vaxandi þar sem það telur stjórnvöld ekki standa nógu vel að björgunarstörfum. Kraftur sprengingarinnar verður sífellt til ljósari. Þetta myndskeið var tekið í 1.5 kílómetra fjarlægð frá höfninni. Nú, 3 dögum síðar er enn verið að leita í rústum að fólki sem mögulega gæti verið á lífi. Björgunarfólk víða að úr heiminum er komið til Beirút til að aðstoða. En íbúar verða sífellt reiðari. Stjórnvöld hafa verið lítt sýnileg í björgunarstörfum og því hafa sjálfboðaliðar hjálpað til. Traustið á stjórnvöldum er lítið. We don't have a government to do what we are doing, so we'll do. No, it's not an accident. No. They are all liars. We heard. All the people in the area, they heard the aeroplane going and coming, from 5 o'clock. Krafa hefur verið alþjóðlega rannsókn og orsökum sprengingarinnar, en forseti Líbanons er því mótfallin. Fí ta'rir ma'mun min amn ad-dawla wal atni 'ala asasu 'an bihaddidu al-mas'uliyya. UNICEF telur að 80.000 börn séu heimilislaus af völdum sprengingarinnar. Rauði kross Íslands hefur nú safnað 12 milljónum fyrir íbúa Beirút, 4 frá almenningi og 8 í gegnum rammasamning við utanríkisráðuneytið. Söfnunin stendur enn yfir. Villtir ísbirnir verða útdauðir í kringum árið 2100 eða eftir 80 ár vegna loftslagsbreytinga. Þetta sýna niðurstöður rannsóknar sem var birt í Nature Climate Change nýlega. Hitastig á norðurslóðum heimkynnum ísbjarna hækkar tvöfalt hraðar en að meðaltali annars staðar á jörðinni. Það veldur því að hafís bráðnar og birnirnir eiga mun erfiðara vika að afla sér matar. Vísindamenn segja að heimkynni bjarnanna séu bókstaflega að bráðna. Þeir telja að vegna fæðuskorts muni ísbjarna mæður ekki hafa næga líkamsfitu til að framleiða mjólk fyrir húna sína. Talið er að nú séu villtir ísbjarnir 25.000 talsins. 20 ár eru í dag frá flugslysinu í Skerjafirði þar sem kostaði 6 mannslíf. Kona sem missti son sinn í slysinu segist á hverju ári finna til með foreldrum sem bíða eftir að börnin þeirra skili sér heim eftir verslunarmannahelgi. Í dag var haldin athöfn til minningar þau 5 ungmenni og flugmanninn sem fórust eftir að lítil farþegaflugvél hrapaði í Skerjafirði. Við hittum fjölskyldur 2 drengja við minnisvarðan. Já, þetta eru sólargeislarnir okkar. Mér finnst mjög stutt síðan þetta gerðist sjálf sér. Þetta er bara einlega góður dagur minninga þó hann hafi verið mjög sár og vondur hér fyrir 20 árum síðan. En þetta er bara dagur sem að minnist ástvinar og bara sonar. Vélin var á leið til Reykjavíkur frá þjóðháttíði í Vestmannaeyjum. Þetta er alltaf erfið dagur í okkar lífi
oft lendir hann á verslumannahelgi og oft þá sagt, bara eiginlega er annar í verslumannahelgi líka alltaf svona dagur sem að maður hefur varan á sér af því maður finnur til með öllum þessum foreldrum sem bíða eftir börnunum sínum og bara vonar á hvert einasta ár að hvert einasta ár verði slysalaust. Þannig að svona út frá þeirri sko, þá er þetta alltaf svona svolítið álag. En á sama tíma er þetta líka þetta dagur sem maður vill muna því þetta er síðasti dagurinn sem að sonur okkar var heill. Þannig að þetta er svona, þetta er svona tregadagur. Opinber rannsókn leiddi í ljós að hreyfill vélarinnar hefði stöðvast vegna eldsneytisskorts. Hún skall í sjóun í Skerjafirði. Samfélagslega þá held ég að það hafi verið gert alltaf átak í því hvernig var staðið bæði að rannsóknum á svona málum og bara allir umgjörð í kringum flugið. Mæðurnar segjast báðar hafa lært að njóta augnabliksins eftir slysið. Raunverulega að njóta þess sem er. Það koma svona skaflar fyrir sem þarf að morga sig út úr. Og reynum að hérna forgangsraða fjölskyldin okkar og hérna syni og barnabörnum. Svona það er það sem er í forgangi hjá okkur í lífinu. Og þá að veðri. Það hvessir heldur með rigningu norðanlands í nótt en annars dregur víðast hvar úr vindi. Suðvestan 5-13 metrar á morgun hvassast norðvestan til og við suðausturströndina skýjað og dálítil væta með köflum vestan til á landinu og hiti 8-13 stigan yfirleitt þurrt og bjart með köflum austan til og hiti alltaf 18 stigum. Vaxandi suðaustanátt með rigningu suðvestan til seint annað kvöld, en hann Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við skulum einmitt líta á hvað Eva Björk Benediktsdóttir býður upp á í þeim í kvöld. Heilbrigðisráðuneytið hafnaði undanþágubeiðni KSÍ að hefja keppni á ný á Íslandsmótunum í fótbolta helgina. Formaður KSÍ segir hverja viku skipta máli upp á hvort verði hægt að klára mótin. Íslandsmóti í golfi í fullum gangi á Hlíðavelli í Mosfellsbæ. Samkeppnin er hörð milli efstu kylfinga bæði í kvenna og karlaflokki. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Kórónuveiru faraldurinn er skollin á að nýju, segja almannavarnir. 17 greindust með COVID hér á landi í gær og einn er alvarlega veikur í öndunarvél. Hann er rúmlega 30. Forsætisráðherra segir fjölgun smita verulegt áhyggjuefni og telur alla hafa orðið fyrir vonbrigðum þegar kúrfan reis á ný. Þeim fjölgar sem finnst yfirvöld gera of lítið í baráttunum við faraldurinn samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi. Yfir 50 smit greindust í Færeyjum á síðustu 3 sólarhringum. Stjórnvöld hafa hert aðgerðir til að hefta útbreiðslu og hafa Færeyingar flykst í sýnatöku. Starfsmaður Landsnets gleðst yfir að hafa sloppið með skrekkinn þegar skammhlaup var í tengivirki ofan Akureyrar í vikunni. Landsnet vinnur á úttekt á atvikinu sem olli víðtæku rafmagnsleysi. Móðir úlingspils sem lést eftir mannskætt flugslys í Skerjafirði fyrir 20 árum segir harmleikinn þó hafa aukið meðvitund fólks um öryggi í samgöngum. Minningarathöfn var haldin í Skerjafirðinum í dag. Þá voru sjónvarpsfréttir ekki fleiri í dag, útvarpsfréttir næst klukkan 10 og alltaf auðvitað 9:10 á rúf.is og þá minnum við að hægt er að horfa þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtefni í Rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi. Á Rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum, út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Ólympíukvöld.